aprangsi media akorte tumpan nilitum bokajan LAC mate APHLC ahin pen nalitum pan ki phateng pen ki bang pon nalitum pan kardom pi bejurlo kardom pini nilitum malong do ake hai pranjal pro alangli bokajan LAC long APHLC long alangli non mat secretary lo dan secretary lo lapen tumlong do thulang ake hai bong pokathar alangli bokajan LAC long in charge lo manamat lapen nili Samson Teron bokajan LAC long president lo lapen nilitum long women tum dadu lapen CC long ke ding tum dadu tasya prangsi nilitum pini pherangke atuma phan nangke phanang ko kalam thege lapen lo kidam tang arni ASDC youth front lapen lasonda thaksi pini hatame BJP atum tim kar bang long tum laposon si misunderstanding mate hala constitution long ko pisi ke tokma hala bang chini dam dedet pena jok itu me PHLC aki hai sarjai kathar pan kar bok alam the putak sinil tum lam voi piponji aprang si bangke pani si het jong la ASDC youth front dum APHLC amepi kailo la sila so putak alang tum ki kai pon alam the bangala henlo je refugee madela kukia khe tum phan ladak APHLC tum ke dim klong pek ponanji bab la tum ke pek pom det pu pusi nil tum mana koi na epi lasi sar statement nal tum lang pa me de theglong ji hala dak kopi si tum APHLC president na ke hai sar jai ka thar kaning jema alangli kaning je bang la henlo jong si influx do ta hai mini ba bi ta hai mini manipur pen lasi alang kaning je bang la henlo je pang thek nang po hang et nang po relief camp along binang po laso relief camp long bi pen api situation ing samlo potela tum phan deport nang ji mane toy thunang po lasi lake aki me makahinu ratatum chini nang ji lasi nilitum ahin pen bangke lake mesen musinilitum pudam athema non jongsi relief camp long bi be polotang te chihijik jam polotang te konana tong latum ke doine konana tong chepe chongine lake ilitum identify on det ba chini ne derji lase lake APHLC pan akoi ki pijong jong pusi ASDC youth front atum pandame nilitum pulo lapen alang tum lason amepi ki kai ke nilitum APHLC pan e condemn athe nilitum APHLC a song men ke komentu ne sida non ke dam tangan bang tum komane pan amepi dam yang kai ki pinla lase alang tum bang chini nang ji alang tum bang hala statement ko pima kipi hala soteng selang tum chini nei polo non mangke aisu ave ongsi APHLC tum phan ke bok bori wasan si ke dam la selang tum ke bangjilang arni bangke lason claim ke denang ji lapen lason claim lo polo tangte amethang tum si kilu ba ke thek thek bu amethang tum si ke cepak lang son mandet po lapen niletum a statement pen klardak pen ke lahan lo la relief camp long kona na pen echi gam tum phan jong si biat lo polotang te tum pang thek thek po apen pang thek da pilo te ilitum safely amethang konat ma ke bang khadak ilitum deport long po toy long po lain lo lo teng penta ing sam jin pe nai ke theng chok pe ne kali te nai ilitum ka chesong da la pulo ing sam jin pen ilitum chesong lo la pen non la pan stage sang le lo la lo ASDC youth front tum phan la pen kar biang long arat tum phan nilitum ahin pen lam the paklar bon ke lahen lo nilitum phanangkar bo ke lahen lo dim klong pek ponang ji ba pek pon det po bosik PHLC tum phan ke box tame abinagat ke kali manghunang ne rara tum bang la ke kali relief camp bolote temporary hormu la ke alomso pha ron pipine ke charbo do koklo pote alomso ke pesang pha la so philote bang metang metang hemarit chedam nang po lahen lo la pen nomor hini bang ke lahen lo pini het jong BJP mate tim kar biang long kang bai pon a leader atum non het jong lang press meet kitu ake hai selawor be kaning je tribal area popot kar biang long ke isi kar biang long kali busia ko kaning je thula bang ke tribal area pu pudet uyo ake hai sar jai ka thar phan la se alang li phan nili ki pukang tung bang ke alang li arta durak lo mene lapen party long tame senior lo ta hai seta alang constitution bang langdam nahi ma posinili kachini dam athe paragraph 20 ateng 6 sidul ateng bulotang te ala dake tribal area pusi toklo
tribal area polotang te ilitum area phandet kaligi pudam ke la non 6 schedule pen ke pangnia state an la pen including non la north east ana bangke tribal area posi hok pondet andela so tribal area pu ilto masar jai kathar ka explain rata phan ke than ke kahenu malake ba nomenclature la de jima karbi anglong pu lake larlelo mati